Hello everyone, puskasa ka na tabong kay ko. Puskasa na na chongo. Hello dolsong. Sari ka ham to no nani bagang tina hori sim blog suru ka chongo. Tinin sime khana jorani blog nai tongge. Blog khalaya balo blog kasi. Puskasa na chongo tabong ke puskasa bajai ko nogo. Sai na na kaisa. Kaisa no sanai. Bisi saya. Alu kisi sar din kita beti kisi sa. Sai na na to. Puskara na saya sebisi beti dito. Yes, kaya na bahay. Apa? Berisik kenapa, Pak? Berisik kenapa, Pak? Cái này trong mấy điên blog, tao cũng cam mắm xuống đấy. Tao xuống đây phun ăn nông nó, tao tụt giặc. Iko tau bukur tu buzak moi ki korok tau bukur ya thek tong kong tham te kang phong rok tongo dalo misilok ta kemana tabang senam nai tong bai ti naro ang bai ke senam nu sekang sui masih gara nai tabung ke sogoi tongo iko sui peke ang bono filter sakang kaham ka sui peke hasing rok sarabi rok tonga na hanya kaham ka sui katawa ke sogoi tongo tabung ke khlanya ro bezar moti rok kostong jawang ke kono biang dan tini ke tu sai he jang ke ba sanamoi tong hata taile sab khanyang nama khanyai he deba sogoi peke tabung ke ko tuyo somoya ko tane dekha tabung ke ang helabi yakui pabe tabung ke janamon to tono dobo charo mix khlai tongo hasing moso katang ke boreka pias rekha sutui jira som jotono janama to tono dobo kha dan tabo sombas ranai kare butongoi ko thawri rekha ang tabo nai tongmai din ke ani video pulani simela jora nai tongmai jadi sombas rekha tabung kai ko kaham ka toloi rasa kholo butone renai mui mon khani tabung ke dol song iko thokno kori kasak ngi thanga tabung ke kari sinai kisa pore ang kenaro bang khana phongo se malai sinai ani tino horni blog ka sajora tino ka jotono no hor kaham good night khana phongo malai pinang norok baitisa kenai tongbai di jara ani video ta phono subscribe khlaya kuro subscribe khlai re bajadi kisa like comment khlai bai di hamba jotono no good night good morning dolsong ipan phungni sa mongke tabu cake kaisa nahaka mai bo mon pa kai ko mai songi pe kyang muya gudo box sare kai ko muya bai alu oro mui song to tinang sa nangai tong tabung ke muya gudo kothok kai song
Hello dorsong tabung kang masa sigana diponi bai phungni bai ang ekbar no maisao ang tukui musui pai kera kam pai bai akubai tabung ke maisana asukha ang masa sigana tabung ke tak time phunga na 2:44 maisana ler thangka ang tini muya guto bai sikang sagrana ke miya honi mui tongo kisa bai chai tongo tabung kang mai muya guto bo thok suka moso yok sasa khaye muya guto hongke belai ni kothok ke piyaz bo thaisa rawui na khangke ba thok suka belai kheno dorsong ani video jara nai tongnai rok subscribe khlai korok tabuk phano subscribe khlai robai jadi kisa tei like comment khlai badi jeske phano like comment share tei subscribe khlai robai jadi ko tok bukur miya honi mui